sha ni a rawn malan hkrun lam. Tsawra hkungga ai nu wa hpung sha ni yawng, Karai Kasang hta myit shinlum lam lu la nga mu ga. Ya, ndai shara gaw, anhte Waimaw buga hpung sha nkau mi, hpyen koi yen taw nga ai hpyen yen dabang rai ga ai. Ndai hpyen yen dabang hta shanu shingbyi nga ai ni gaw, asak kaba sai, kaji kawoi ni hte ma ni law malawng rai nga ga ai. Tsawra ai ni hte hkap ra ra ai pra, nam maling kata. Yang gaw, anhte ndai kyem hta shanu shingbyi wa ai ahkying aten hta, anhte hpung sha ni a matu, lu na, sha na, bu na, hpun na, shanhte a hkamja lam, shanhte a shinlum hkra lu nga na matu, anhte ni karum kahtau ai lam ni, karum madi shadaw ai lam amyu myu hpe grai ra kadawn nga ga ai. Makau na ni hpe gaw maja ra, kata na manghkang gaw hparan ra, mungkan hte tang ting kaman sha, myu sha ni kaning wa di sa na, wa ga rai e, na myu anhte. Dai majaw, shara shagu kaw du taw nga ai, maigan shara shagu kaw du taw nga ai, anhte Waimaw buga hpung sha ni yawng hkra hte mung, Karai Kasang a tsawra myit, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit, shinggyim nau na tsawra myit hte e, anhte shada da mai karum shingtau hkat ai lam hpe, ndai shara kaw na, karum hpyi lajin dap yu ga ai. Rai nna, kaga, wuhpung wuhpawng, law malawng, grai law hkra mung, anhte ndai kyem hpe e, lam amyu myu hku rai nna, mai karum madi shadaw ai lam hpe, grai kamhpa ai myit hte, anhte ni karum hpyi ndau shana dat ga ai law. Yawng hpe chyeju kaba dik sai, Karai Kasang shaman ya nga u ga. Myu sha ni a rawn malan hkrun lam, saban ni pyi hpring hkyen sai le, yak hkak jam jau ai mung ding mat sai, dai hta lai hkam jan na zawn n nga sai, shanglawt lu magum